Kumríksudung Mising régam ngok Sebika Pai Taying YouTube channel sopé. Guys, appíng kolopé happy Magh Bihu. Odokké ngo supak apin dokabong, apin dogé attarim lutung. Odokké supak ngo ladu, ladu muri, odokké sira muri ko ajjouko bonai pomna médung, odokké nolum sin léngkan pomna médung kapé bonaiyéji. Odokké appíng katíl lutoka, nolu sin bonai dupé, odokké aduna, odokké appíng katíl luto, video skip mapé, kapé bonaiyéji katíl lulangka, odokké guys, kai kapolai. Guys, supak ngo bonaiyébong, muri latung, hoklokko, odokké gurém latung, gur sém supak gumopoyé. Gurdém supak keriya so mélíkgela, ajjouko aman poyé, jetbit dopé. Guys, sémpé gur sém lorai té lupayé. Supak guys, sémpé bajigela aikabong, odokké muri mélíkyébong. Kangkano pum mili miholai gela ladu bonai oyébong ina. Apa na? Supak guys, ladu bonai poyé. Guys, anbu dodungéi bo, molen molen anu anbu dopak kangkítoka. Hi guys, émtoka na. Ngo muri dodubo, ladu muri dodubo, émtoka na. Ladu muri dodubo, émtoka. Ladu muri dodubo, émtoka. Guys, notun alguti aíké, odokké nanyi bulu bari gíka, vlog munbomna gítaku. Odokké guys, mundaktu nolum léngkanyéku ngoluk bari dém. Puta puta rido bar munkan bubong ngoluk késin. So odokké koyong muri monam dé, muri dé odokké sira dé. Kangkíto guys, kabi kaji. Dokano nangnampé kasudung baru. Nolukké kapai kaduson. Guys, ngolukké ambu gadubong nanyi bí. Okai ko lubito nanyi. Mising régam. Mising régam. Uroi. Sémpé ngolukké ambu gadubong magala. Ampe ham jipotak. Ampe ham belum jipotak. Jinggela. Supak sémpé kerahi gumogela, ambuna mélíkgela, adubo. Oka machine no keiyébong, gakhirém pubutgel dopobo yampo okrati doyébong. Mikkidu. Til pitang hi moye sugam, léngkanyé. Ayanpé kamun guys, supak ngolu pitang poyé, til monam légangé. Pitang kol gída. Ngolu kipar kaman atabul kol kol gída. Pitang yatta. Okko mutang ada. Oh, nolu kamone? Dolungé kumana doi. Oh, Bihu gíbo dokba dolung orakku. Ayo, purare. Ayo, guys, iya. Ambo munata. Hem to baku mana ye potara. Hem porato. Ha, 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 bubang. Hinda, hinda gato. Namu to kam mau param. Gato. Hem pat okai perat gela. Ekbar ko. Hello guys, ngolukké sémpé bosorké puti Magh Bihu lo ampém jinggela, seniyém yonggela, purangém sémpé kangkanopé tabu mékkam kékki, kangkanopé mopung mopungo danna, tabu mékkam kékki kang purangém. Magh Bihu lo ranggela seni, ha upak ampém ho asi so jingka. Asi jingge sokké langge olangkula. Sémpé langge langge ola, seniyém mélíkgel, sémpé yonggela. Sémpé yonggela. Sé supak sé ékkam sé, sémpé mopungo da sémpé. Kangkan sémpé ékkam mopung mopungo gela. Sémpé lasugo sugela. Sémpé kangkanopé beyebong. Yampo raijé dokol gíyé. Kouwé kinné kinmapé Bihu Magh émna. Aloi sorné kídídém abetpé, benyipé, lai lai gela. Gakír gakír pubut pubudo gela bidagobong. Koisa. Ayo. Sanyum tomana. Sanyum nyum laidangana. Ékkam sé. Ayo sanyum mati. Sémpé kangkanopé betge ola. Sé amrongé. Amrong séki sémpé kangkano yangge ola. Kerahi gonti oko rangge ola. Pégammopé yampo gakíro pubudo gela. Surup surup émnango do yong dopo dopé. Mépo dopé. Yira yira doyebong. To guys, supak ngolu apin toyéku jegbo medo odokké guys, 8:30 kabong, yuma kabong, odokké anbasi yup kabong, odokké nolu katé gopé purang apin monamém, odokké pagli sagli apun rano no latubong, ladu muri sagli apun no latubong, odokké yampo tato yam bigela, odokké ontok ponama be, saripale box do biang guys. Siyum yum like, siyum lamai song. Alé sing kapai dung, odokké guys, video sing kapo katomílo like, comment, share and subscribe langka odokké. Yang lokon video ro guys, reach langpo, bye.